Komið þér sæl. Þá ætlum við að halda áfram með umfjöllun okkar Fylki og við ætlum að fara í kafla 7.3 og tala nokkur atriði varðandi forritun með Fylkjum. Sko, það sem við þurfum að gera okkur grein fyrir þegar við erum að meðhandla Fylki er það að stærðin á þeim er breytileg. Og stærðin á fylgjum getur verið breytileg eftir því eftir keyslu forritsins. Þessi ein keysla á tilteknum forriti krefst ákveðinar stærðar á fylgju og önnur kannski önnur keysla annara stærðar. Og þessi stærð er oft ekki þekkt þegar að forritið er þróað. Og algeng leið til þess að meðhöndla þetta stærðar vandamál ef að svo má orðu komast er að skilgreina stærðin á fylkinu sem nógu stóra þannig að það coveru öll tilvik af keyslu forritsins og síðan að ákverða hvernig á að meðhöndla fylki sem eru fyllt að hluta til þannig að við hugmyndin það svo að við erum með skilgreinum með einhverja stærðafylki sem bara nógu stór til þess að það meðhöndli allar keyslu á þessu tiltekna forriti og meðhöndlum síðan á sérstakan hátt sem við sjáum hérna eftir hvernig við meðhöndlum fylki sem að eru fyllt að hluta til. Nú ef að við erum með fylki sem eru fyllt að hluta til, já, í fyrsta lagi hvað þýðir það að fylki skulu vera fyllt að hluta til? Það þýðir einfaldlega það að gögnin sem að við setjum inn í fylki eru færri heldur en heildast þær fylki sem segir til. Við erum að fylla fylkið að hluta til. Nú, þá, þegar við erum með það, þá eru föll sem að meðhöndla fylkið, þau þurfa ekki að þekkja heildar stærðina eða stærstu stærð fylkisins, eingöngu hversu mörg element eru geymd í fylkinu á sérkunni tíma. Og þess vegna notum við sérstanga parametrar sem við getum kallað number used og sendum hann inn í þessi föll sem eiga meðhöndla fylkin. Og dæmi þetta er fallið fill array í þessu display 7.9. Við skoðum það. Byrjum hérna á aðalforritinu. Þá sjáum við hér að hér er verið að lýsa yfir notkun, hér er verið að skilgreina fylki score og víðvær fasti, global fasti, global constant, max number scores er notað. Hvað er max number scores? Jú, það er skilgreint hér upp í eina fyrstu línunum sem 10. Þar að auki erum við með integrabreyti sem heitir number used. Þetta forrit skrifar hér út á skjá, this program reads golf scores and shows how much it differs from the average. Og fallið fill array tekur inn score fylkið og þetta er þá svo kallar array parameter tekur jafnframt inn hvert er maximum hver er maximum stærðin og síðan number used sem man taki eftir er sent in sem call by reference þannig að það fæst tilbaka frá fallinu og hefur þá þann tilgang að halda utanum hversu mörg stök voru raunverulega slegin inn fill array séum að slá inn stök eða lesa inn öllu heldur stök frá notandanum af lyklaborði. Ef við kíkjum aðeins á fyll array fallið, þá er það skilgreint hérna niðri og það byrjar á því að skrifa enter up to size non-negative whole numbers. Size er að koma hér inn sem er þá 10 í okkar tilviki, það er gildi á þessum fasta og mark the end of the list við það negative number. Þannig að notandinn á að slá inn alltaf 10 positífa tölur og seta í endan negatífa tölu. Nú, lykkjan hér
er það þannig að ég fyrst byrja, er fyrsta talan lesin inn af lyklaborðinu, þannig að next fer hér inn í það sem kemur að lyklaborðinu fer inn í next og meðan að next er stærri eða saman sem 0, munið að það notandi náttast láin positiva tölur og indexi minn en size, það sem index er upphæðinu 0, index þarf að vera minn en size af því annars förum við yfir hámarstærð fylkisins. Þá setjum við af index sem next, sem er þá talan sem var slegin inn, hækkum indexin og sláum við næstu tölu, eða lesum við næstu tölu. Í lokin, þegar vælikkjan hefur lokið keyrslu, þá er index, þá geymir það einmitt gildi number used. Þannig að við setjum number used sama sem index. Og number used er þá það sem að skilast til baka til aðalforritsins í þessu kalli fill array. Þannig að við sendum inn fylkið score, segjum til hversu, hver hámarksstærðin er, sendum number used sem við viljum fá til baka því við sendum það sem callback reference og það er síðan sent áfram í næsta fall sem heitir hér show difference sem á að sýna mismuninn á þessum golf scores og meðaltalinu og meðaltalið þeirra. Þannig að show difference tekur aftur inn annað parameter en score og núna number used, þar sé hversu mörg stök eru í þessu tiltekna fylki. Þannig að við skoðum aðeins show difference, þá tekur það inn, eins og áður sagði, aðri parametri, takið eftir að það nota hér const, af því að þetta tiltekna fall þarf ekki að breyta fylkinu sem kemur inn. Og int er núna ekki sendin sem call by reference, heldur bara sem call by value, af því við ætlum heldur ekkit að breyta þessum seinnaleppi. Nú, þetta tiltekna fall, það byrjar á því að reikna út meðaltal, með því að kalla fall sem heitir compute average. Ég ætla ekki að fara í það, þið getið kíkt á það hér. Og skrifa síðan út average of the number used er þetta hér og síðan er lykkja hér í lokin sem hleypur í gegnum fylkið, skrifar út sérhvert stak í fylkinu, það er hér a af index, differs from the average by a af index minus average. Það er að segja gildi sérhvert staks mínus meðaltalið. Þannig að það sem við erum að fá er eitthvað á þessa leið. Það skrifast út á skjáin: This program reads golf scores and shows how much each differs from the average. Enter golf scores, það er það sem að já, enter up to 10 non-negative whole numbers, mark the end of the list with a negative number. Þannig að nú tekur notandi við, slær inn hérna score á 18 holum, 69 högg, 74 högg, 68 högg og síðan mínus 1. Þannig að þetta er svona algeng forritun aðferð að merkja endan á einhverju inntaki með einhverju sérstakru tölu eða sérstakru staki. Í þessu tilviki er það slegin inn mínus 1 eða negatíf tala og fallið sem að les þetta inn, sem að var fallið fill array, setur þá eingöngu positífu tölurnar inn í sem stök fylkisins. Mínus 1 þýðir bara að innslættinum er lokið. Svo er kallað á fallið sem að hétt show difference. Það byrjar á því að reikna meðaltalið, út úr því kemur 70,33 og svo er farið í gegnum sérhvert stak í fylkinu og skrifað út hversu langt viðkomandi skor er frá meðaltalinu. Nú, það sem við sáum í Display 7.9 er að þegar kallað var á falli fill array, þá var max number score sett sem viðfang. Og spurningin er, getur ekki falli fill array bara notað að vísa því max number og score án þess að taka við því sem viðfangi? Ef við förum tilbaka, það sem átt við er að hér í kallinu á fill array þá kemur max number og score sem er global fasti. Hann er tekin inn hérna sem viðfang. Og
samsvarandi leppur er hér int size. Og þá er spurningin, að hverju, ef við erum að senda þetta inn sem viðfang, að hverju vísar fyllari ekki beint í fastan, til dæmis í þessari setningu hérna. Enter up to max number of scores. Hér gæti staði í staðin, max number of scores í staði fyrir size. Það er að segja, í staðin fyrir að senda inn þessa breytu. Að senda global fastan hér inn í formið þessara breytu. Í þessu tiltekna forriti er þið virkri nákvæmlega svo sama. Athugið að þessi víðværi fasti, max number of scores, hann er aðgengilegur þessu falli fyllari, enda er hann víðvar, hann er skilgreindur fyrir utan öll föll. En ástæðan fyrir því að þetta er gert er svo að þetta gerir það kleift að það er auðveldar að nota þetta nákvæmlega sama fall fyllari í öðrum forritum. Í öðrum forritum gæti verið búið að skilgreina hámastærðina sem allt aðra en 10, til dæmis 100. Og þá gætu við samt sem áður notað fyllari fallið óbreytt vegna þess að við erum að senda hámastærðina inn sem viðfang, við erum ekki að binda hana við einhvern global fasta sem er sérstaklega spesifikeraður í þessu forriti okkar. Þannig að þetta gerir raunverulega þetta tiltekna fall fyllari endur nýtanlegra að senda max number of scores inn sem viðfang. Nú, þá ætlum við aðeins að tala um leit í fylgjum og svokölluð runuleit, sequential search, er ein leið til þess að leita að gildum, að leita í fylgi að tilteknu gildi. Og það sem við gerum þá er það að við leitum í sérhverju staki frá upphafi til enda til að athuga hvort að það stak sé jafnt því staki sem við erum að leita að. Það stak sem við erum að leita er eitthvað kallað target value. Og vísirinn eða indexinn á þessu staki sem við erum að leita að getum þá skila því tilbaka. Og þá erum við raunverulega að gefa til kynna hvar gildið fannst í fylginu. Ef við skilum vísinum, indexnum tilbaka, þá gefum við til kynna hvar staki fannst. Og við gætum skila til dæmis gildinu mínus 1 ef að gildið sem við erum að leita fannst ekki. Nú, ef við skoðum hérna á display 7.10, þá erum við með runuleitar algrím þar. Það notar vællykju til þess að bera saman stök fylkisins við það stak sem við erum að leita að. Það setur breytu af taginu bool sem trú ef að gildi sem að við erum að leita að fannst og þar með endast og þar með endur við lykkjuna. Og það skilar tilbaka indexnum á gildinu, indexnum í vísinum í fylkinu ef að þetta gildi sem við erum að leita að fannst, annars skilast mínus 1. Og hérna sjáum við það, aðalforrit okkar, það notar aftur þetta fall fyllari, takið eftir að hér erum við akkurat komin að þessu sem við tölum um áðan. Hér er verið að nota annan fasta sem heitir declared size sem er skilgreindur hér uppi og hann hefur gildið 20. En samt sem áður getum við notað falli fyllari óbreytt. Síðan er hér aðallykkjan sem er dúvælykkja sem að biður notandunum að slá inn tölu til þess að leitað og þanga til að notandi slæri nei. Þannig að þetta er svona testforrit eins konar. Hér er skilgreinu við breytuna result sem int og fáum köllum að falli search með fylkinu sem að við fylltum hérna með fill array. List size er hversu mörg stök voru slegin inn og target er það gildi sem við ætlum að leitað og það er einmitt slegið inn hér af lyklaborði. Enter a number to search for, target er lesið inn. Nú ef að við fáum tilbaka í result mínus 1
þá vitum við sem sagt að stakki okkar er ekki listanum, annars inniheldur result vísin hvar gildið fannst í fylginu. Þannig að þá er spurningin hvernig er þessi search fall útfært? Já, það er nú tiltölulega einfalt. Það notar vællykju og er með einmitt breytu sem heitir found af taginu bool, setur það uppalega sem false og á meðan við höfum ekki fundið gildið while not found og það sem þarf að passa sig á að indexin sem er uppalega 0 sem minni en number used þarf að segja við megum ekki leita út fyrir síðasta stak fylkisins meðan að indexin er minni number used inniheldur fjölda þeirra staka sem að notandi sló inn í fylkið uppalega og svo kemur bara uppsetning ef að targetið sem er það stak sem við erum að leita að ef að það er sama sem af index í fyrstu ítrun í lykkjunni þá er index 0 þannig að þá standur hér af 0 ef að target finnst í af 0 þá er found true annars hækku indexin um leið og found er orðið true þá hætti vællykkjan vegna þess að hérna stendur while not found þegar found verður true þá er not found false og muniði að false and eitthvað er alltaf false þannig að þá hættir vællykkjan keislu þannig að þetta mun vællykkja mun ítra í gegnum endurtaka sig í gegnum fylkið en um leið og target gildið okkar finnst þá hætti lykkjan. Nú ef hún finnst ekki þegar að vællykkjan er búin þegar index er orðið sama sem number used þar að segja þegar við erum búin að leita í gegnum allt fylkið þá var bara spurningin fannst er found breytan true eða ekki ef að hún er true þá skilum við indexnum vísinum á staki sem fannst annars skilum við mínus 1 þannig að hérna er dæmi keislu enter up to 20 non-negative whole numbers mark the end of the list with a negative number eins og við gerðum áðan hérna er slegin 10, 20, 30 upp í 80 og svo mínus 1 og svo enter a number to search for 10 og þá fáum við 10 stored in array position 0 það er í fyrsta staki fylkisins search again notandi slægirinn yes enter a number to search for nú slægir hann 40 og þá 40 stored in array position 3 þar að segja 0, 1, 2, 3 og svo framvegis